Mũũngamĩi wa wadi syonthe sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, nĩwaweta kana vai kĩsio o na kĩmwe kĩũvathũlwa maũndũnĩ ma maendeeo kũya Matũngũlũ, na mũno Kyelenĩ na Ndũnyũ Sub, kũla kwĩthĩĩtwe na mathĩna kauta. Nthĩnĩ wa ndambũka yake isionĩ ii, Masesi nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa mũvĩa wa malelũ nĩyĩendee kũsũngĩa kĩo kya mwene nthĩ na kũmina mathĩna ma malelũ isionĩ sya Matũngũlũ ya ĩũlũ na Kyelenĩ, kũla kwĩthĩĩtwe na mathĩna ma ndambũka kana ũkui. Boniface. Cosmas Masesi nĩwavyaĩe itheka nzeke sya kana isio imwe sya Matũngũlũ syĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, na kana ene nthĩ isionĩ sya Kyelenĩ na Ndũnyũ Sub kũmethĩwa maithũkũmwa o ta isio ila ingĩ syĩ ngalĩkonĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Nĩasya vai o misunderstanding navu tene yatw'ĩkaa kana ve mũndũ waĩtye kũu ti Matũngũlũ, na ĩmwĩsĩ nesa kana gavana, na mwona twĩ vaa ĩmaanisha kũu twĩ Matũngũlũ. Kyelenĩ na North nĩ mbaa Matũngũlũ na ĩ mbaa Masakũ na nĩ andũ ma gavana, na ĩmeũthũkũmwa nũndũ gavana athũkũmaa ward syonthe eananĩtye. Vai ward ya vaasa, ya vakuvĩ, ward syonthe, sana sana yu nũndũ twĩ Matũngũlũ twĩ na ward itano. Syonthe kũthũkũmwa ĩ kũmwe, mauta tũnengetwe meanene, na machinery tũnengiwe na ĩmwene maloli ũndũ maũvĩtaa, na ĩmaiwa lelũ syĩ nzeo. Kwoou nĩtavya andũ kana Kyelenĩ na North syonthe syĩ Matũngũlũ. Vai ka portion o na kamwe ka Matũngũlũ kaketha ke kanza, na nĩtũtembeie nginya kũya 14 Falls, na natavya gavana namwony'a kĩla kĩenda ku, nũndũ ĩ kũndũ kũseo mũno kwa tourist. Ngalĩko ya Matũngũlũ nĩnĩsĩ gavana nĩnamũeleisye. Nĩtũseũvya kenda wĩthĩe o na aeni ala meũi 14 Falls nĩmeĩsĩla nzĩa ya kwĩsĩla Matũngũlũ maitĩlĩka 14 Falls. Vai weta kana ũsany'a wa koti wa ngalĩ ila silikaa kwa leni isionĩ sya Kyelenĩ nũendee kwĩthĩwa nũũngamĩte matukũ mavĩtu, kwĩthĩwa koti ũyũ nĩw'o ũtonya ũthengeesya maũndũ ma maendeeo kana kũete mĩlati ya maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Na ĩndĩ nũndũ nĩnĩsĩ lelũ syonthe, o na ila sya KeRRA sya mwene nthĩ wa kũu kwitũ Matũngũlũ na andũ aa Masakũ yĩ gavana, nĩenda kwĩa ene nthĩ kana nĩtwĩthaa routine maintenance, malelũ aa o na ĩla kwethaa mbua, twĩsĩ kana kwĩthĩsya kana ĩkwatĩmwa mĩtaũ nesa na kwĩkĩwa culverts vala vaĩlĩte ũkĩlĩla kĩw'ũ, lelũ ũsu maintainiwe kuma yu kũendeea na mbee wĩthĩe ndũkesa ĩtha na maliko. Na nditũngĩwa mũvea ĩndĩ andũ ma maroli nũndũ ĩmekũ acknowledge kana ĩmatethaw'a wĩa mũseo, na tũimea nĩ mbalo nĩtwambĩĩie. Twĩ kũu tũthũkũme nginya masye lelũ syĩ sawa, na ĩndĩ ndienda nĩtavye o mwene nthĩ wa Kyelenĩ na Matũngũlũ North. Nĩ mũvea mũno vyũ nũndũ wa support silikalĩ ya Masakũ na kwona nũseo na kwĩtĩkĩla tũendee na ũsany'a revenue, nũndũ revenue ĩno nĩyo ĩthũkũmaa mwene nthĩ. Nĩndĩ ĩtavye gavana witũ kana andũ ma Ndũnyũ maina thĩna, nĩtũresumeie revenue kuma ĩyoo na tũendee nesa, na ĩndĩ no nginya tũmathũkũme kwa nũndũ wa mathĩte ĩla tũetasya kula. Maũndũ ma malelũ isionĩ ithi methĩĩtwe matambaĩkĩte matukũ maingĩ. Amwe ma ene nthĩ meweta ta ũthasyo kwoo kana ũndũ wa kũtanĩa kwĩthĩwa monie ngelekany'o nzeo ya ũmatemea malelũ. Ũmũnthĩ twĩ na mũvea ĩtwambĩĩa kwona our governor ayĩka ũndũ mũseo, nũndũ watũlilikana, despite ya kwĩtha tũkitĩtwe mũno twĩwa twĩ Kiambu, na tũketha tũikũlya twĩ ma Kiambu ata. Lakini yu nĩtwambĩĩa ona aitwony'a kana we belong to Machakos Town. Nũndũ twona twĩna matinga, twĩna maloli, twĩna anene ma sub county maũngamĩe ũseũvya wa lelũ Kĩmanza section, ĩla nĩyo section ĩla nthũku vyũ nthĩnĩ wa Kyelenĩ Sub Road. Ĩtinga yĩendee na wĩa, twĩna anene ma sub county na anini make, na nengĩ tũ appreciate what our governor has done. Na nengĩ nũseo governor endee ũu nĩ kenda tũfeel kana twĩ na mũtongoi kĩsionĩ kitũ, nĩ kenda tũyĩsovika kũla kwa kũna kula, twĩsethĩe tũmanya twĩ na mũndũ watwĩkie ũndũ. Ithyĩ tũnaĩ mbanganĩ, mũkonee kũyũ, mũikose mbesa, nao mbesa syĩ ngusunĩ syoo. Kyakwa kĩnene mũno ndiamba ũtũngĩa gavana witũ mũvea wa Masakũ, Gavana Madam Wavinya Ndeti, nũndũ waĩtha nũtũmbanisye nesa vyũ andũ ma Matũngũlũ, na sana sana yu twĩ Kyelenĩ Ward. Tũkwete lelũ wa kuma Ndũnyũ kũka Sun City, kũthiũ nginya Kyelenĩ. Kwoou nĩenda ũtangaasya andũ ma Kyelenĩ kana gavana nũmalilikanĩte mũno, na yu ũla tũkwetye mũnene vyũ nĩ wa malelũ ma Kyelenĩ na kũu North, nginya tũtia andũ meetĩkĩla kana lelũ nĩsyaseũva. North twendee vandũ vangĩ vetawa Baringo, kwĩna ndoza yendee na ũvingwa lelũ na ĩvu wa mavia mathei, kũlikĩla vaa Sentomiano, ũkalika ũtũi ũsu w'onthe vyũ, na andũ ma no tũkava ku wĩthĩe nĩtwonie mwene nthĩ kĩla kĩendee. Na ĩndĩ ndia gavana mauta twĩ namo, kĩla ward twĩ na mauta meanĩtye maũthũkũma nginya ĩla kũu malelũ maseũve. Kuma Kyelenĩ, Matũngũlũ, nĩ Anita Oboni, Mũtĩsya.